Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 31 pan 42 ciang. Tua ciangin Judah mite in amah deng dingin suang a tawm leuleu uh hi. Jesu in, "Keimah in Pa kiang pan na thupi tampi kong lak zo hi. Tuate lakah bang thu hangin suang tawh kei hong deng ding na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Judah mite in, "A pha na bawlna hangin kote in suang tawh nang hong deng ka hi kei uh hi. Ahi hangin nangmah in mihing hi lel napi-in Pasian bangin na kibawl a, Pasian le a siangthonate na gensiat manin kote in suang tawh nang hong deng ka hi uh hi," ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note thukham sungah, 'Note pasiante na hi uh hi,' ka ci zo hi, ci-in kigelh hi lo ahi hiam? Pasian kammal ama tungah a tung mite pasiante kici ahih leh, Lai Siangtho lah kinial thei lo ahih ciangin, Pasian in sehtuamin hih leitungah a sawl keimah in Pasian Tapa ka hi hi, ka cih ciangin, note in bang hangin Pasian na gensia hi hong ci thei na hi uh hiam? Keimah in ka Pa na ka sep kei leh kei hong um kei un. Ahi hangin tua na lamdangte ka bawl leh note in kei nong um kei uh zongin tua ka bawl na lamdangte na um un. Tua ka sep ka bawl na lamdangte hangin kei sungah Pa om a, Pa sungah zong kei ka omna thu note in na thei cian ding uh hi, a ci hi. Tua khit ciangin amaute in amah man nading a hanciam kik leuleu uh hangin amaute khut pan amah a suak ta hi. Nidanga John in a baptisena mun Jordan gungal ah Jesu a pai kik hi. Hih lai-ah amah taam a, mi tampite ama kiangah a va pai uh hi. Amaute in, "John in na lamdang a lah ngei loh hangin John in hih mipa thu a gen khempeuh a man hi," a ci uh hi. Tua lai-ah mi tampi in Jesu a um uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtakhuai thuzui u le nau kong a peuh, Johan a lian 10, a neu 31 panin a 42na ciang lungngai khawm ni. Johan a lian 10, a neu 31 panin a 42na ciangah bang thu bang la sim i hi hiam cih leh, i Topa Jesu vana om Pa Pasian tawh bangzah ta in kinai a, Pa le Ta bangin om uh hi, kalsuan uh hi cih pen bangzah ta in amau kipawlkhopna, a tonkhopna, a sepkhopna uh thuthuk hiam cih pen hong theisak hi. Topa Jesu in ah vana om ka Pa hong sawl bangbang a sem hi, kei ut thu a ka sep bangmah om lo hi, ci hi. Tua khit ciangin ah kei nong up kei uh leh zong ka bawl ka sepnate en unla, vana om i Pa hong sawl hi cih lam hong um un ci-in ah, amah le vana om i Pa, Pa Pasian tawh kizopna, a thuthukna, a kizop mahmahna uh pen mipite tung hong genkhia hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho sung i simna tungtawnin ah tuni-in ah i ngaihsutpih dingin bang hong pulak khin nuam ka hi hiam cih leh, i Topa Jesu pen mi honpi ngaihsut mawkmawk bangin ah kamsang maimai hi lo hi. Amau ngaihsut sangin a lianzaw Pasian Tapa ahihna hong pulak khia hi. Pasian Tapa hi ing, Pa in hong sawl hi a cih ciangin ah mipi in bang ci tel hiam cih leh, aw, hih pa pen Pasian taktak hi. Pasian Tapa cih lungsang pen Pasian taktak ahi lam hong genkhia hi. Mi tampi tak in tel pai hi. Ahi hangin ah a sang zo lote in ahih leh tua kipan pen kipeikhia pah le hih Topa Jesu a kicipa pen koici mat ding hiam cih hong kipankhia pah uh hi. Ciangin ah i gen nop bulpi bang hiam cih Topa Jesu pen mite ngaihsut bangin ah kamsang maimai hi lo, Pasian Tapa taktak ahihna thu pen tuni-in kilang taka hangsan taka hong genkhia ahi hi. Pa hong sawl Pasian ka hi hi. Kei ut thu a gen bek ka hi kei hi. Kei mahmah nong et nong up kei leh zong ka sepnate en unla, Pasian Tapa ka hih lam thei un ci-in hong gen nopna ahi hi. Tua pen Hebrew a lian 1 neu 3na Lai Siangtho etkak in gen ni ci lehang, tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim le mel taktak hong pua-in a vanglian a, ama thupiakna tawh leitung vannuai a kipak hi, ci hi. Hebrew a lian 1 a neu 3na hi Topa Jesu i pianzia zong pen nasiatakin ah na kigelh kik leuleu hi. Tua khit ciang Colossian lian 1 a neu 15 bang na ci leuleu hiam cih leh, amah in mit a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsakna khempeuh lakah tacil ahi hi, ci leuleu hi. Pasian pen mit tawh a muh thei kuamah om lo ci-in Lai Siangtho ki-at hi. Pasian tawh kihong ngei lo kuamah om lo ci ki-at hi. Ahi zongin ah a kihong ngei zong kha mai ding. Hi zongin ah Pasian lim mit tawh kimu thei lo Pasian pen hong musak Pasian lim pen hih i Topa Jesu hi ci-in ah na at kik leuleu hi. Tua ciang, tua khit leuleu ciang Philip a lian 2 a neu 7 pan 8na sung bang na ci leuleu hiam cih leh, amah in a neihsa khempeuh nusia in sila bangin hong om a, mihing in hong piang hi. Mihing taktak mah hong sun a, amah sih ngeina in hong mawk sih loin hong kiniamkhiat a, singlamteh tung nangawn ah hong sih dongin thu a mang hi, ci leuleu. Ama i pianzia mun khat, Lai Siangtho mun khat ah hong gen kikna ahi hi. Tua khit ciang ah Johan a lian 14 a neu 6na, Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiang kuamah tung lo ding hi. Topa Jesu suang loin vana om i Pa kiang kitung thei lo. Vana om i Pa tawh kinai thei lo. I Topa Jesu tungtawn bekin ah i Pa Pasian tawh kinai thei hi hang cih zong pen Lai Siangtho in ah hong behlap, hong behlap to hi. Tua ciang Topa Jesu pen hih Lai Siangtho mun tawh i et ciang ei a dingin ah a thupi mahmah bek hi loin ah Pa tawh kimuh theih ding, vana om Pa tawh kimuh theih dingin ah lampi amah bek om hi. Amah lo ngal, ama tungtawn loin ah vana om Pa, i Pa Pasian tawh pen kimu thei lo ding hi hang. Tua banah amah pen Pasian taktak i Tapa ahihna zong pen khauh takin ah hong gen hi. Lau lo takin ah hong gen hi. Vana om ka Pa hong sawl bangbang a sem ka hi hi. Kei ut thu a sem a bawl ka hi kei hi. Kei na up kei uh leh zong ka sepnate en unla um un. Kei pen Pasian Tapa taktak hing. A dak Pasian taktak hing a ci zong hi pah lel hi. Ahih ciangin ah hih thuthuk pen a um zote in ah ama nungzui pa in ah, a um zo lote in leh tua kipan pen Topa Jesu bangci mat ding, bangci hen ding, bangci thah ding ci-in ngaihsun hi ci-in ah Lai Siangtho zong kigelh hi. Ahih ciangin ah zomtom lai hi lehang Pasian Tapa ahihna tawh Topa Jesu in ah ama aitawm me ding khat zong om lo hi. Kamsang Jeremiah zong Pasian nasem mah hi, ahi zongin ah a lawm a gual, amah a panpih, amah a it, a lawm a gualte hun khat ciang taisan hi. Hih pa bangci bangin ah nawngkaisak ding hiam? Bangci bangin ah mawhpuaksak ding hiam? I zong ding hi ci-in ah Lai Siangtho, Jeremiah Lai Siangtho sung ah hi. Cinopna Pasian zat Jeremiah nangawn zong pen aman nuam a sa den cih mah lo. Ahi zongin ah Pasian nasep theih nadingin ah amah a kipiakhia ahih manin ah a thuak ding na teng khempeuh zong pen a thuak hi. I Topa Jesu zong pen Pasian Tapa hi. Pasian i Pa hong sawl bang a sem ka hi hi a ci zongin ah ama ding aituam metna a om khol lo ahi hi. Ama nungzui, amah a deih lote in ah pen tua kipan pen mat ding, suang tawh den lup ding a zong pah ciatciat uh ahi hi. Tua ciangin ah Pasian maipha ngahna i cih pen leitung thu le la metna hi khol lo zaw in ah, hih Pasian maipha i ngahna le Pasian tanu tapa i suahna tungtawn in ah, hih pianzia tungtawn in ah eite in ah mite pen Pa kiang, vana om i Pa kiang koici puak thei ding hiam? Bangci lam lah thei ding hiam? Bangci bangin ah lam man tun thei ding hiam? Bangci bangin ah thuman thutakte pom in ah um thei in, zang thei in, nuntakpih thei ding hiam cih i sep theih in ah thupha ngahna khat ahi zaw hi. Ei aituam phattuamna sangin ah mite phattuam in ah i pianzia pen zatna hi zaw hi. Topa Jesu mahmah zong Pasian Tapa hi hangin ah ama ading sangin ah mi tampi takte adingin ah nuntakna na pia hi zaw na hi hi. Tua hi ciangin ah i Topa Jesu pen tuni in ah i zaksa mah bangin ah Pasian Tapa taktak hi. Pasian sawl, ama i lungkimpih mah Pasian Tapa taktak hi. A dang khatin gen lehang Pasian tawh a pianzia a kikim, amah hong kiniamkhiat mahmah in ah a niam pen mun ah om in ah, bangzah tan lian hi ta leh pen a niam pen ah mun hi. Bangbang hi ta leh Topa Jesu in tuni in pen bangmah launa nei lo Pasian Tapa ka hi hi. Kei loin Pa kiang na tung kei ding hi ci hong gen ngam ahih manin ah, eite in zong a um a sang a zuite lakah kihel ding. Tua hileh amah tawh tonkhawm in Pa, vana om Pa, ei hong bawl Pasian tawh kimuhkhopna a nei zo, ama kiang a tung zo Pasian tanu tapa hoihte hi ding hi. A telsiam i biakpa Pasian min a kimciat thupha hong pia ta hen. zu ning maw, ningzu le khuaizu bang khum. Patna le tawp nei lo agape itna, Alpha le Omega hi. Santuipi kantanpi Kanaan gam tun, vammim le manna mokhiat, Jericho kulh cianpi a kicimsak, suangpi pan tui a pulsak ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cin ka um hi. Nang le kei mawhnate maisak dingin Calvary singlamteh tung, mulkimhuai si le gelkhua ul bang luang, ka zozo lukun hong si. Sihna pan hong thokik ni thum khit ciang, nungta in tawntung nungta. Bel puansia si bang san i mawhna teng, vuk bangin hong ngosak zo ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. Vangik pua gim mite hong pai meng un, lungnop tawldam pia ding ci. Ki-im cip thusimte kong hilh ding a, khamkhua zong kong lak ding ci. Koici gen koici sak nawn ding ka hiam, gen siam leng van mite bang, awi siam leng Zion la tawh awi nuam ing, Topa min phat zaw nuam ing ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Tuni Topa Pasian piak hun pha sungin ah Palm Sunday, Singiang Siangtho Pawi ni a thupiang teng tawh holim khawm ding hi hang. Tua hi a khat in ah i lungsimte zong Singiang Siangtho Pawi ni ah i hei dingin ah hong zawn masa ing. Hih Singiang Siangtho Pawi ni thu i gen ma in ah Nipi Kal Siangtho thu a tomin ah gen masa phot ni. Singiang Siangtho Nipi ni a nitak ciangin ah Topa Jesu a nungzuipite tawh Bethany khua ah kilehkik in ah zan giak uh hi. A zing ciang Nipi khuavak ni zing tungin ah Jerusalem ah paikik in lamgei a theikung a gah lo khat hamsiat hi. Biakinnpi sungah sun thapai in ah thu hilh a, nitak ciangin ah Bethany ah giak kik hi. Ni nih ni ciangin ah Jerusalem ah paikik a, a zan ni a hamsiat theikung na ding gua ta hi. Jesu a mawh zong Judah makaite tawh nasia takin ah tua ni in ah thu kisel uh hi. Nitak Bethany ah ciah kik ding ciangin ah Jerusalem kisiat nading le leitung bei ding thu na genkhol hi. A ni thum ni in ah Jesu in ah gimna a thuak nadingin ah kigingkhol in om hi. Judas in ah Jesu na hek dingin ah Judah upate tawh vaihawm khol uh hi. Ni li ni zingsang in ah nungzui Peter le Johnte Paska pawi a bawl nading mun bawlkhol in ah sawl hi. Ni tum kuan ciangin ah nungzui dangte tawh an ne dingin ah Jerusalem ah Topa hong pai uh a, nungzuite tungah vai thupi teng hilh in ah tua khit ciangin ah migilote i matna thuak ta hi. Ni nga ni zing tungin ah Judah thukhenmangte in ah Sanhedrin a kici thu kikupnapi khat bawl uh a, Jesu thahlup dingin ah khentat ta uh hi. Pilat mangpa thukhenna dungzui in ah Jesu singlamteh puasak in ah that uh hi. Kigin ni sung Sabbath le Paska pawi kitang a Jesu luang han sungah om in ah hancingte kicingsak hi. Judahte Nipi Kal ni masa ni in ah Topa Jesu han pan thokik in ah tua Topa thawhkik ni pen Nipi ni in ah a kitang ta ahi hi. Tu in ah Singiang Siangtho Pawi ni thu gen pha kik ni. Topa in ah ama hun nunung pen ahi lam thei ahih manin ah tua ni in ah a minthanna kilatkhiatsak dingin a geel hi. A nungzuipi nih kiangah, na mai uh a om khua ah va pai unla, lanu ta khau kikhih na mu ding uh hi. Lano khau sut in ah ka kiangah hong paipih un. Mi khatpeuh in ah hong dot leh Topa in a deih hi ci le uh cin hong khah pah ding hi, ci-in ah vaikhak hi. Nungzuite zong pai pah in ah Jesu cih bang tektek in a mu uh hi. Lano khau a sut uh ciangin ah la neite in ah, bang dinga lano khau sut na hi vua, a cih teh Topa in deih hi, ci-in a dawng a, la neite in zong lungkim in ah a la kawm pah lian uh hi. Jesu vangliatna lamdang hi. La neite tawh kimukhol a, a kiho masa zong hi se lo napi in ah la neite in a thu le a mi thei in ah lungkim pah lel uh hi. Topa Jesu kiang a tun ciangin ah lano tungah puan phah in Topa tuangsak uh hi. Kuamah a kizasak khol hi lo, daktal tuma kitangko zong hi het lo napi in ah mihonpi a munmun pan hong kikhaikhawm uh hi. A puanzate uh lampi dungah phah in lano tawnsak uh hi. Puan nei lote in ah singiang hoihte sat in ah phahsak uh a, nisuhiang tawz in ah a lap ziahziah kawm un, Hosanna, Pasian min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen. A hong tung ding i pu David ukna Pasian in ah thupha pia ta hen, ci-in ah phat ziahziah uh hi. Gamlak lamdung panin ah Jerusalem khuapi lamzinpi dung tawnin ah kiko ziahziah uh a, singsui kim laite in zong a nasep khawlin zuzu hi. Sikse kim laite in zong a sikse uh nusia in ah a zakna na uh panin ah delh in ah zuzu hi. Numei tuitawite in zong a zakna mun panin ah a tuibungte uh nusia in ah Topa kiang zuanin phat uh hi. Mi tua zah lungdamte lakah a lungdam lo mi sinsia pawlkhat om veve hi. Farisai sinsiate lungsiate in ah Topa kiangah, Sia aw, hih a awngte za lo na hiam? Kham in, a ci uh teh Topa Jesu in ah, hih mite khawlin hong phat loin om mah le uh, lamdunga suangte in kiko in ah hong phat veve ding uh hi, na cihsan hi. Mihonte in ah phat kawmin a paipai uh a, Jerusalem biakinnpi hong tung uh hi. Biakinnpi huang sungah Jesu a tun ciangin ah bawngzuakte, vakhuzuakte, sumkhekte mu in ah Topa a sin hong so a, nidanga kitom ngei lo Jesu tua ni-in ah hong kitom hi. Ganzuakte gante khahkhiatsakin, vakhu kizuakte khahkhia-in, sumkhekte sabuaite sawnthalsakin ah khautep tawh a kim a pam vik a, ka inn in thungetna inn kici ding hi. Note in ah guta buluhte phualpi na suaksak tazen uh hi, ci-in ah hong hanggawp hi. Judah biakna makaite le Farisee-te heh in ah, nang hih banga na hih nadingin ah bang kisa na hiam a cih uh teh, hih biakinnpi na suksiat nop uh leh susia lel ve uh a, ni thum sungin ah lamkik lel ding hing, cihsan hi. Tua pen ama pumpi biakinnpi tawh a gentehna hi. Hih tangthu tungtangah mite lungsim a namnam kimu thei hi. Hih mi lungsim a namnamte lakah nang kua pawla kihel cih na ngaihsun in. Khatna ah na no pen ahih leh mihing hi lo ganhing khat hi. Ahi hangin ah mihingte in gal kilemna ciaptehna ah a neih ganhing thupi khat na hi hi. Nang sungah gal kilemna om loin mi tawh kigal neihna lungsim na vomvom a leh lano sangin zong a manpha lo zaw hi kha thei ding hi teh. Lano pen kuamah tuan ngei nai lohna lano hi. Jesuh na zatte a siangtho lo om lo hi. Kuamah tuan ngei nai lohna lano pen zual kei le kilawm napi, Jesuh nuamtakin tuangsakin ah a tunga Jesuh a tuan manin ah kipak mahmah le kilawm zawsop hi. Lano neite in ah a la uh Topa in deihsak cih a theih uh ciangin ah nuam mahmah hi. Hampha kisa mahmah hi. Haza teng cih thadah in ah a manlang theithei in ah piakhia uh hi. Lai Siangtho sungah a nung ciangah amau innkuan sungah piang thute a ki-at ban zawh loh hangin ah thupha ngah loin ah Jesuh in koih mawk lo ding hi. Nang neihsa Topa in hong deihsak bang a om hiam? Na neihsa bek hi lo nang mahmah Topa in ah hong deih hi. Tu-in ah nungzuipite le mihonpite lungsim en ni. Nungzuipite le mihonpite in ah Topa na lamdang bawlte a kipanin ah a sawt nai lo lai-a a sisa Lazarus a thawhkiksakna mu khin uh ahih manin ah Topa Jesuh pen Messiah hi ci-in ah um hi. Israel mite a honkhia ding kumpi ding hi ci-in zong ngaihsun uh hi. Ahi zongin amaute in ngaihsun khial hi. Topa Jesuh leitung kumpi in hong pai leh mihonpite in zong phattuamna tampi ngah ding a, nungzuipite zong kumpi nuai-a ulianpite suak ding cih lamen uh hi. Bangbang hi ta leh amaute in Jesuh it uh hi. Jesuh it ahih manin ah a paina lamdungah pi bawl uh hi. I khua phungzi thak khat hong pai ciangin ah a tun nading nulsiangsakin ah a sabuai-ah puan siangtho phahsakin ah i zahtakna i lah bangin ah nungzuite in ah Jesuh tuan nading lano tungah puan siangtho phahsakin mipite in a pai nading lamdungah a puanza ahi zongin ah singsawl siangthote ahi zongin ah phahsak uh hi. A neu a lian lungdam kipakin ah awngin phat uh hi. Tuate lakah Pharisee-te pen Pasian a ki-umsak mahmahte hi a, miman hileh tua ni-a Jesuh a phat pen dingte, Jesuh a kiphat manah a lungdam mahmah dingte hi. Ahi zongin ah sinsia lungsia a neite ahih manin ah Jew mite in Jesuh a phat pen na na sa mahmah uh hi. Mipi lah kham zo lo ahih manin ah cimawh in ah mi khempeuh in a nungzui ta uh, en bangmah cih zo kei mawk hang ci nelnel bek uh hi. A cimawh manun ah Jesuh kiangah, "Hih mite kikona za lo na hiam? Kham in," ci mawk hi. A cihnopna uh ah, "Hih mite in ah Messiah ci-a hong phat uh pen nang Messiah hi lo na hih ciangin ah phal kei in, kicisak kei in," a cihna hi ta zen a. Topa Jesuh in ahih leh, "Amaute i cihna man hi, kei Messiah hi mah ing," cih a lahna in ah, "Hih mite in hong phat ta kei leh lamdunga suangte kiko in ah hong phat veve ding hi," na cihsan ziau hi. Topa Jesuh mahmah in ah tua ni-in ah bang lungsim nei hiam cih en ni. Hih banga mihonpi in ah a phatna Topa in koici san hiam? Mihonpi in hih banga Topa a phatna Topa lungkim hi. Lungkim takin ah sang hi. Ahi zongin ah kiliansak lo hi. Kiletsakna in sang lo hi. Kamsangte genkholhna bangin ah kiniamkhiatna tawh lano tungah tuang hi. Leitung kumpite lagol pen, a thacing pen late a kilawm theithei in kizemsak in ah tua tungah tuangin kiletsakna nam tuamtuam tawh a tuan bang lo in ah Jesuh Topa pen lano tungah kiniamkhiat takin a hong tuang hi. Tun pen Judah mite Paisan pawi hun hi. Kuamah ih theih lo in ah Topa Jesuh Paska tuuno vin ah a kingawh ding hun hong nai ta hi. Moses thukham ngeina bangin ah Paskha Paisan Pawi pen ni 7 sung a kibawl hi a, Paisan Pawi sa dingin ah Paisan Tuuno kigo hi. Tua mah bangin ah tua kal sung ni 7 huam sungin ah i Topa in ah thahna hong thuak hi. Topa Jesu biakinnpi huang sung a tun ciangin ah biakna pen sumzonna, summetbawlna ah a nei, biakna nasem man lote tungah hanggawp in ah a sumzonnate uh suksiatsak hi. Tu hun a pawl tuamtuam, biakna nasem tuamtuamte kiangah muhtangin ah Topa Jesu hong pai hileh tua ni sangin ah kinasia tom zaw ngel kha ding hi. Pasian ki-umsak mahmah, mihau a ci thei pianteng in ah thungetsak paulap a a pai pahpahte, Pasian thu tangko cih paulap a gamdang mihaute gam a sum thalawh a om Zomi teng va sial pawhpawh a dollar thalawhlawhte sabuai khawng a sawnthalsak nop ni tam veve in ah um aw huai hi. Radio ngai i le ngaihte, i nisim nuntakna sungah Jesu minthanna tawh lutsakin i lungtang lano siangtho tungah Jesu tuangsak ni. I Kha Siangtho biakinn ahi i pumpi sung panin ah Kha Siangtho tawh kilehbulh thute Topa siansuahsak zelzel ni. Tu Nipi Kal Siangtho, a siangtho takpi mah in ah zangin ah Paskha Tuuno ahi a thokik Topa muakna kiginna hun thupi suaksak ni. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.